Hello, jirpo atum. Pini hedi nelitum langsun kelang dam. One of the best Karbi Anglong pen alangsun lo pule chipu dam ta hingno ne, athema langmepik an. Ilitum la Paklongkam tangho, Kangthilangso tangho, kedun ason thakthak lo ladak ta. Ning arongpik lo, jo la jirpo ta. Ang Bahubali a-actor along ason lo jo. Lasi please pen chipidukpik apotsi subscribe nangpi tha. Like, share nangpidun tha. Lapuson thakthak ako video vanbom thekji aphan. Neli ta nanglitum kadokave jirpi jirpo atum nangcherap kacheto pen ajok neli ta ning arongpo. Anke neliphan ning nangkapathedunlo ajat lo. Lasi share, subscribe lapen likes nangpidun tha. La-an so sisi keklem thekji aphan. Amatsi camera quality abang me-o-edet apo. Dei ke edit mukha ta nonsi kacharli lang jo, lahai abang a-scenes mukha lo jo, a-scene mukha lo. Jongsi nanglitum chini ingtungduk pulo tangte subscribe nang subscribe dun noi, anke notification bell icon along berlo pulo tangte anke haladak comment nangpinon, a-address abang ke konat ma. Anke neli nangthanpo, setame langmepik. Hoitu labangso langchor alam abang ke paklang klepin lang lapen theklongle, ketheklongle atumsi ke-ong lang. Seta jongsi nanglitum nang support dun pulo tangte, nang subscribe dun pulo tangte, laphan ansose memuchot kapaklang ponji aphansi next time ako neli bor-i pon thupo. Please, please, please pen neliphan nangrap dun tha. Te kadokave atum aphan ta thank you, kardom.